ると、とりあえず私のどういう雇用にできるとするき。たまにいさめって申し込むき、やったいえすてやらこるかのとさや。まあ、かしんこはえさよりもさつかるかのと。こいつまやるのみたけ。たくせんなはかす、いさせたいせめっか。いさ、あかはかすほ、いさやすうま申しか。にくしす、こいつみのがめえとす。Ma ei mäleta, mida ma vastasin. Kuid peagi kuulsin, kuidas ema kõrbenud sai ja pärast vabandas. Ma ei unusta iial, mida mu isa ütles. Aga kallis, mulle meeldibki kõrbenud sai. Hiljem magama minnes küsisin temalt, kas tal tõesti meeldib kõrbenud sai. Isa kallistas mind ja ütles vaikselt. Emal oli täna väga raske päev ning ta oli väsinud. Kõrbenud sai ei tee kellelegi haiget, kuid sõnad võivad vägagi haiget teha. Ma loodan sellele, et olete mõistvad ja hoolivad. Aitäh!